Takulandirani ku programu ina ya nkhani za masewero Sports Arena kuchokera kuno ku TTV. Programu yokhayo imene imakhala ndi kauniuni omveka bwino wa nkhani za masewero osiyanasiyana zimene tikuyenda kupatsani msabata imene yapitayi komanso sabata imene ikubwerayi timaunikira kuti kwabwanji sabata yapitayi nakakubwera zotani lelolo kuli chani. Ndine mkonzi komanso mulutsi wa programu iyi Peter Forte alole akanakane komando wa Times Group. Nkhani zikuluzikulu zomwe tikhale tikuunikira mu programu ya lero, timu ya Malawi the Flames ili ndi masewero omaliza mdziko la Ethiopia achiwiri pa window ya FIFA itagonja masewero ake oyamba 1-0 ku Ethiopia konko ndi timu ya Ethiopia. FCB Nyasa Big Blitz tsopano ikuyembekezeka kulengeza mphunzitsi watsopano Wetson Wada Nyirenda amene akuyembekezeka kutenga ntchitoyi kuyamba lachitatu sabata ino mdziko muno. Malipoti akuti abwere ndi ena omuthandizira ntchito kwawo ku Zambia. The Scorchers timu ya mpira wa miyendo osewera mayi patatsala mwezi uno chabe kuti ipite ku ndime yomaliza wa mpikisano waukulu muno mu Africa wa matimu osiyanasiyana osewera mpira wa miyendo koma amayi WAFCON yalephera kupeza chigoli china chilichonse pa masewero awiri amene yasewera ku Tanzania ndi Tanzania. Nagonja koyamba 1-0 kachiwiri masewero amene analiko 0-0 koma mphunzitsi akuti wakhutira ndi mmene osewera asewerera ndipo wapeza mavuto amene alipo kumeneko kunja kwa dziko lino pamene kwangotsala masiku ochepa kuti mpikisano wa FIFA World Cup uyambe ndi kutsegulidwa ndi matimu a Mexico ndi South Africa. Masolo pimana mphamvu Eriksen wa Denmark anakomokanso. Kumbukirani kuti dzina limene lidabweranso ku mpikisano lina waukulu pa dziko lapansi adakomoka mpaka na South Africa ponena kuti adimiti ku chipatala ndipo ambiri adalengeza kuti asizire bwino. Ndiye wakomokanso pa masolo pimana mphamvu pamene Denmark imasewera ndi Ukraine inali kutsogola 2-1. Bwanji tikhale limodzi. Mprogramu ya lero ndili ndi Innocent Mphongolo ndi achimwenetu mungukhala oraunda atu bwanji Arena 360 bulletin basi no mungochivomera online apapa tivomere nanga si kuno timagwira ntchito around the clock 360 then ma platform anayi amene munthu umene naonetse kuti ineyo ndinabwera kuno kudzagwira ntchito izi ni mapanga this is why we are Times Group. Anyway, thank you so much and welcome to the program. Without wasting time tikuyamba ndi nkhani yokhudza FCB Nyasa Big Blitz chifukwa kukuyembekezeka kulengezedwa mphunzitsi wa ku Zambia Wetson Wada Nyirenda amene ndi legend in the game. Waphunzitsapo ku Mozambique ndikutenga ligi timu yoti inatha zaka 91 isilatenge ligi kwatenga ligi kumeneko. Waphunzitsapo ku South Africa ndikutenga zikho ndi matimu ngati Baroka Nedbank kutenga kumeneko. Waphunzitsapo ku Zambia matimu osiyanasiyana Zanaco Zesco ndikutenganso ligi kasanu ku Zambia. Ali ndi mbiri yooneka kuti CV yake very rich. However, he hasn't been active kwa chaka ndi miyezi pafupi close to 2 years akuoneka kuti akungokhala. Munayilandira muutani nkhani mutamva kuti kukubwera Wetson Nyirenda, though it is yet to be confirmed by FCB Nyasa Big Blitz? Mwina ndinene kuti pa shortlist yomwe inapangidwa icha I think pamaoneka ndi pala anthu 4 ameneyo I think tinakambirana nthawi ina I don't know ngati munali kapena munthu wina ndimanena kuti aphunzitsi amene atsala apapawa pali Gerald Phiri amene ndi wakumalayi konkuno amene Bullets inamugwiritsapo ntchito ikumudziwa wakochaso matimu angapo mdziko muno. Panali wadawa anali pamenepo iwowa amaonekanso kuti yani ndi mphunzitsi amene ndi ku Africa konkuno wa ku Zambia in particular ndi pamabwera Mark Harrison. I think ineyo aphunzitsi amene ndinayika kuti they are likely to be picked ndi maika anthu atatu amene panalinso mayina ngati Chris
Chris Kaunda wa ku Yes, Zambia wa ku Congo Zambia komanso Congo. Ernest Medrop the Germany koma akhalira ku South Africa yes ndi amene ndinayika kwambiri ne Anali atatu. anali atatu awa chifukwa kuti ndaphunzitsa amene mpira wa kumalawi kuno akudziwa komanso ndaphunzitsa amene mwina they are tried and tested so kubwera kwa Watson wada Nyirenda Zambia ndi Malawi maina mungoona anthu ku Zambia amayankhula chitumbuka amayankhula nyanja amayankhula yoyo the point is mpira wa ku Malawi ndi mpira wa ku Zambia locally ndi mpira umene mwina zochitika zake ndizofanana kwambiri ndifake panopa ndizosadabwitsa ku Malawi kuno kwabwerako osewera ngapa ku Zambia amasewera the Bullets yomweyo kunali ndithu osewera awiri atatu ochoka ku Zambia amene asewera ku Bullets kuja kuchoka pamenepo kulosewera ambiri ku Malawi kuno amene akusewera ku Zambia akapita kumene kuja suti zimakhala zovuta kwenikweni so kubwera kwa uyuyu I think mwina Bullets inapanga koso kusida zimene zonso kuti munthu uyu akhale munthu amene mpira wa kuno ku Malawi akudziwa tikachoka pamenepo tiyang'ane CV ya mkuluyo amkuluyo ali ndi CV yolemerera tiyamikire ali ndi CV yolemerera I think waitengerapo Zambia ku Chani quarter final watengerapo under 20 under 17 ndime zomaliza ndi Zambia ma 2017-2018 ndiko chonena kuti ukaona CV kaya popeza apapa ndi pa ground this is the more reason sports arena ikufuna kuzukuta nkhani imeneyi kuti kodi akafika ndi kuwapangidwa unveil ntchito yake yoyamba kukakumana ndi timu ya Ekaya mu Airtel top 8 loweri kwa limene likubwera ntchito yake yoyamba ndi imeneyo Ekaya a week later ndekuti masewero achibwereza so mukumuona motani tikamayang'ana squad imene ilipo kale ku Bullets management ya Bullets osewerawa tikawaona ma quality awo ndi nkhani zone kuti akubweretsanso some of his backroom staff including fitness trainer komanso strikers trainer kusonyeza kuti ntchito ya Kaole Nowero kapena mmodzi wa pakati pa Houston ndi nzake ndekuti mwina management iwo notachita nawo motani ukamaganizira mfundo zingapo zimenezi ukumamutenga kuti atha kuyamba motani atinene kuti mwina tikayang'ana CV yake amene ndinayamba kufotokoza mucha ndi munthu amene wapanga achieve zinthu zambiri mwina the current coaches amene ali mu TNM Super amene mu FDH Premiership I think mulibemo amene akhoza kukhala ndi ma credentials ayonjo palibe iye ma credentials ake akuoneka pamwamba koma mpira ndi wosiyana tsopano mpira ndi background yomwe pamakhala zinthu zina pamakhala ma factors ambiri amene amapanga contribute kumpira mwina ngoyang'ana CV yake yokhayo it's not enough kuti mwina tikhoza nati CV iyi impangitsa kuti awine mpira ma players ake ma players abwino mu timu yake kodi timu imene akupira ku ntchito ikumpatsa zipangizo zoyenerera zimene zonso ni nkhani zina zimene tikuyena tiziyang'ane now and makamba kuti mpira wa ku Malawi ndi ku Zambia sosiyana kwambiri komabe anzathu pang'ono technically ali patsogolo pa ife kuyerekeza ndi ife ali patsogolo of which mwina tikhoza kuona kuti mbali imeneyo mwina tione kuti zikhala bwanji anapita ku Mozambique iso padakali pano I think now so they are akutipitirira anali mbuyo komano ndi ligi yonena kuti amangwera ndege kuchoka ku Blantyre kwaswera ku Lilongwe pa ndege kuchoka ku Blantyre kupita ku Nzuzu pa ndege ndikubwerera so ife tafika mulingo umene timu za ku Zambia maklabu akuluka pa ndege kwaswera and they are able to buy my players osokera maiko siyana Ghana ukampeza Nigerian ukampeza amalipirana ma dollars so azatu ali batali now mwina success ya coach ndi mmene patakhalire transition Bullets management ya Bullets now transitioning yake ikhala yotani kodi munthu yaonera tabweretsa ena mwa anthu mpaka mu staff yake mwina Bullets iwo akhoza kuyikamo ati iwo ngati Bullets osati ngati coach iwo adaganiza kuti mene tilili pano ilipo koma uyu timafuna akhale attached bwanji uyu timuike bwanji uyu timuike mu setup kuti azapange transition yabwino bwino ndi coach chifukwa coach osewera sakuadziwa coach Ekaya sakuidziwa akuti matani mwina wamva mbiri ya Ekayayo mwina waonera ma videos koma mwina ma videos sangapereke chithunzithunzi chabwinobwino chamene zinthu zilili tinene chilungamo 40 mene inali mene yakuonetsera Bullets chiyambeni cha ligi
yapanga madraw ochuluka yakanika kumwetsa zigoli zochuluka pa home yawo ka Joyce Chiro Stadium. Only a single goal scored by themselves. Yes. China generally OG. Yeah. Okay, chiyambe season yachinya zigoli ziwiri pa home. So mukhoza kuona kuti ndi mavuto aakulu amene aonekera ku timu imene ya Bullets. Almost mwina game iliyonse mapezeka kuti ayonso amwetsetsa chigoli. Khangati kuti ndi timu imene sinakwirane bwinobwino. So mphunzitsi uyuyu ali ndi ntchito yayikulu. Komano kuti ntchito imene iphweke ndi transition imene Bullets angapange. Kodi Asia Heston kuti abwere anthandize mphunzitsi kupanga transition. Kodi akhala ndi nthawi yotani kuti aone osewera onse. Ati kamasewera masewera league makochi ena amene osewera a league ndi awa osewera akapu ndi awa kodi pamene paziyenda bwanji. So ndikukhulupirira kuti ngati akumpangani velo Wednesday akuchoka Wednesday kufika Saturday ali ndi ntchito yayikulu kwambiri kuti abwere ndi statement atiuze kuti ineyo ndabwera kuzatenga ntchito iyi. Bullets ndi timu yayikulu kuno ku Malawi, Yesu akocha matimu akulu maiko osiyanasiyana including South Africa. Mphunzitsi ochoka ku Zambia kukachoka ku South Africa simasewera. Mphunzitsi ochoka ku Malawi kukakocha timu ya ku South Africa mphunzitsi amene ndikatswiri kwambiri. Zimenezo sizimachitika ndiye kuti uyuyu ali ndi uthenga okuti aonetsa Malawi. Ali ndi point yoti apange proof tikhulupirire kuti kodi uyuyu ndi CV yake zomwe kuyankhula zikugwirizana ndi kuno kapena kuno ndikokanika kumaliza aphunzitsi amene akuoneka akatswiri kubwera kuno ndikuzapezeka kuti akuoneka ngati mbatata. Alright, timalize nkhani yokhudza FCB Nyasa Big Bullets motere. Ukumuona akupatsidwa matarget otenga ligi kapena ligi ndi chikho kapena chikho chokha chimodzi kapena amalizire pati. The fact kuti Bullets sikusewera nawo Confederations Cup ya muno mu Africa by the virtue kuti anamaliza pa number 2, it means akudziwa kuti timu iyi sinafikepo. Yes. Tiyembekezere kuti ampatse matarget otani. Chiyembekezo cha masupporter a Bullets ndi otani. Ngati Bullets si kutenga ukatswiri wa FDH Bank Premiership chaka chino, it will mean zaka zitatu zotsatana without winning the league. What are the expectations out there in terms of the supporters? Ine ndikuona ngati kuti a Bullets chaka chino chikhozo khala chachitatu. I think it's not too bad. Kuti ndizodetsa nkhawa kwambiri. Are you sure ino? Yes, sizodetsa nkhawa kwambiri kuti akhale zaka zitatu asanatenge league. Komano zikhala zodetsa nkhawa kwambiri kuti zaka zija zikwane 4 or 5 ndikumapita uko. So decision imene adapange pano iwo athandizira kuti atenge league kapena asatenge league mu zaka ziwiri zitatu zimene zikubwerazi. Ampatse matarget amene. In this case wachotsa kale potenga league chaka chino. Bullets sili kutali kweni. Just 3 points behind league leaders. Just 3 points. Yes. Koma kuli matimu 9 amene ali kumtunda ku now ndimafuna ndene kuti anthu asayangane kwambiri kunena kuti mphunzitsi abwera ambe kutenga league muone mene Bullets chakhalira yakula mapulaya ochuluka kwambiri transfer window yapitayi. Peter Mponda anabwetsa osewera ambiri kwambiri. Peter Mponda wathawaniye ku Bullets kuja mwina pena pake first 11 yake simaoneka bwino. Anagula osewera ena kuti anagula ekha sosamagwiritsa ntchito mpaka ena anachoka ena padakali pano adakali komweko anabwera ndi Peter Mponda uja. Akiba Tichiro abwera apezanso osewera ena amene mwina ena anagula Mponda ena so agula okha amene ajapeza ati ena akwagwiritsa ntchito ena so sakwagwiritsa ntchito. Definitely most likely mphunzitsi uyuyu mwina abweretsanso osewera ake akatsigulaso transfer window. For sure yes. Uone kuti ikhangati kuti timu imene ikungokonzedwa abe kupita kutsogolo kubwerera mbuyo kuti timu kuti ikhale yokhazikika iyambe kupereka marizatsi eni ooneka. Asampatse pressure mphunzitsiyu kunena kuti season ino itatenga ndi league, season ino itatenga ndi makapu awiri kapena atatu. Ampatse ntchito yonena kuti timu ndi imeneyi ife tikonzereni timu timangireni timu. Anzanu analipo apasuwa anatenga league kanayi kasanu motsalana. Inyoso laimangeni timu kuyambira next year tiyambe kupanga challenge kuti mukhoza kutenga katatu kanayi motsatana. I think that way ndikuona ngati zikhala realistic koma zokuti timpange kuti chaka chino kama avulala. Ndi program ya nkhani za masewero Sports Arena kuchokera kuno ku TTV. Tima ulongosola mpirawo, tima ilongosola nkhonya, tima ilongosola tennis, masolo senasiyana mmene alili kuti mumve mwamvemveve. Ndipo pamene tikupitira ndi program imeneyi nimafuna kuti timwereka imadzi pang'ono tikamana madzi tikhale tikubwera tikabweranso after the break ndikuti tikhale tikukambirana za performance ya Malawi national football team imene patakali pano they have already registered another loss
ku Ethiopia 1-0 chigoli chinabwera pa 1 minute mdziko la Ethiopia ndi Ethiopia. Also playing on Tuesday kuti masewero alachiwiri ayambe motani nanga going forward zikhale zili motani. Takhalani pomwepo. Will be a bit quicker. Ajimwena ino Flames since 2025 11 losses in all competitions. Yagonja ka 11 kumi ndi kamodzi. Sitofuna kuchula maina. Among other notable losses ndi Zambia under 23, Botswana, South Africa, Namibia. Ali pamenepo atichinya kwambiri including Lesotho. Tikusewera lachiwiri limene likubwerali. Funso loyamba ndionena kuti mavuto athu ali pati. Lachiwiri timu ya Callisto Pasua imene ilipoyi ili ni miyezi iwiri kuti tiyambe kusewera AFCON qualifiers za Africa Cup of Nations ya 2027. Tili ready? 2 questions. Nene kuti mukuona kwanga ndikuona ngati siti ready kupanga qualify ku 2027 AFCON. City ready for na kuti city naike ndondomeko zabwino zimene zimayena zitikonzekeretse kuti tipange qualify. Achimwene muli apa kuti muyang'ane kuti mwina chibweni Callisto Pasua ndi osewera ngati amene waitana mu national team. Kubwera ena kungobwera kukwera ndege nkubwera kudzangoonera masewero nkumabwerera kumudzi. Opopanda chilichonse chochitika. Tinakhale timaganiza kuti tifuna tipange za 2027 timayenera kukhala ndi ndondomeko zabwinobwino osewera amene tikuyenera kuwayitana kuti akhale mu national team kuti akuzosatithandiza mu 2027 ndi angati. Simungapange discard timu yonse yakale. I think zimenezo ndizosagwira. Achina Gaba chamwina amayenera kukhalabe mwina ngati backbone unati okay we are building national team pa around anthu awawa. Okay kodi kumbuyo kwamene tikhoza kumpanga bekipi kuti athandizire mwina akupanga build mwina anthu awiri atatu kusunga kumene kucha pakati pa chaso awiri atatu onena kuti awa atithandizire kupereka shape ya team. Koma what is happening now nzonena kuti anthu amene akhoza kukhala ngati mwina osewera mu national team palibe po zokhazikika bwinobwino. Tinapanga za ina Jakama kumwembe nthawi ina yake tinathamangitsa pano tawaita naso abwereso. Tinapanga za achina Madinga tinawathamangitsa pano tawaita naso abwereso. Kodi kweni chomwe tifuna kupanga achieve ndi chani? Zinthu zimene samachita mbuyomu aina Jakama zimene tifuna apange pano ndi chani? Zinthu zimene aina Madinga mbuyomu sana apange amayenera kupanga ndi ziti. So pali mafunso ambirimbiri onena kuti kodi ifeyo tili serious kuti tifuna tipite patsogolo. Ine ndikunena kuti ayi siti kupita kwa AFCON ya 2027 finals. Ine sindikhulupirira titu ndi mmene tikuyendera ndi mmene tikuyendera in terms of mwina kupanga organize team yathu komanso in terms of mwina selection ya timu komanso play ya background. Kumbukirani kunena kuti timu ya Malawi mugulu lake amene apikisane mudzatuluka matimu awiri ndekuti muli timu yoyamba Egypt imene kuyichinya pa khomo kapena koyenda ndi mtunda wakulu ndi phiri lalikulu kwambiri. Nde muli timu ina number 2 Angola imene lero si mulingo wathu size yathu. Muli South Sudan imene ndiyophweka ndiyo weseka papepala. Koma tiye ndikakumanena pa ground imakhala ngati Arsenal imene mphunzitsi wa Atletico Madrid amafika ponena kuti Arsenal imaphweka umayiona papepala. Koma ukamasewera nayo kalwa ground umazifunsa kuti kodi anthu alimo 11 ndi South Sudan. Kodi mmene zililimo pali china chimene tingachite kaya ni mirakuli. I know football has no shortcuts koma we have 2 solid months chimene tingachite mu nthawi iyi bwana Mhongolo kuti tikonzenso timu kuipanga rejuvenate kuipanga oil kuipanga refill ndikuti tikhozado kupeza nozotsatira mwina kaya munjira yotani koma zotsatira zokubwera mpaka napanga qualify kakupanga finish ngati ma best losers number 3 ndikapikisana ndi ma number 3 osenasiyana magulu ena ife ndikukhala top of ma number 3 magulu ena kapena mwina kapena. Ine ndiona ngati kuti we need to cast our net wider. Kodi vuto lathu ndi chani? Sitikumwetsa zigoli. We are not scoring. We are not scoring. We are not. And our top striker, Frank Gabadinho Mhango, is down. Yes. Is injured. He might be ready for the qualifiers, he's lacking game time. Then this channel manena kuti
tikachoka Gaba amene timaona ngati wotsatira wake ndani mwina timakamba za Mbulu eh is he up that to, good you get it yeah don't we have my players within mu Super League kapena ena mwina akusewera kuja amene tikhuzabe kwapanga equate at least ndi Gaba uja kumaona kuti ndili ndi anyamata mmutu mwangamo ngati Andrew Joseph wa Silver Strikers he lacks experience kuma very deadly tili ndi Promise Kamwendo tili ndi Blessings Mwalilino tili ndi Miti ku Wanderers all these players why not give them a chance yes that's the thing timakamba kuti mbuyo munabwera mputso wa ku Denmark Kings Principal sana yangane osewera amene anthu tinkaona kuti awawa ndende akatswiri nthawi imeneyo kaya kuti ku Bullets kulosewera otani kaya ku Wanderers kulotani anapita ku Red Lions anakatenga china Lakson Ntambo anapita ku Moyala anakatenga china Mike Kumanga anapita ku Brigos anakatenga china Tiki Malidadi anatenga osewera onena kuti anthu samaaganizira kuti awando osewera kumapita ku national team komano osewera akafika ku national team amauza zonena kuchita amapanga kuti iweyo chimene ufuna udzipanga ndi ichi basi ndakapanga zimenezo inapezeka kuti Malawi inapita ku Kosafa ku finals nthawi yake ndiyo khayo ndosewera ake ndawawa ameti nkaona ngati olimba amamenya china Matembo Msoya oti sangasewere national timaona ngati sangamenye national team ina Matembo Msoya amasewera imakhala timu ichoti kuti mukuti chikuchitika are you trying to say kuti tili ndi vuto ndi player selection ku national team pamenepo ndi pali nkhani tili ndi vuto ndi player selection mu Super League trust me alimo anthu amene akhoza wamwetsa zigoli kumene kuchako kuwaphunzitsa bwino kuwayika pabwino kuwathandizira bwinobwino ndi zotheka kwambiri chabwino tili pa nkhani yomwe quick one Scorchers 2 games ndi Tanzania sitinachinye tabwerako mphunzitsatu waona mavuto ake amene analipo akonza mwezi wa mawa tikupita ku AFCON finals ku Morocco takonzeka mavuto ake akumakhala omwe ineyo ndi ngati palinso timu yopsetsa mtima ndi Scorchers this is now love mofasiri Scorchers yapatsidwa china chilichonse chimene munthu akhoza kupanga kunena kuti timu ikhale timu yabwino imagine having Tabitha Momo chinyamula kukanika kumwetsa chigoli chinyamula limomo asimenye simwaka limomo we talking about achina Nkandawiri alimomo tukukamba za cream ineko Scorchers kumavuto ake lero ndikuona ngati mwina see about my players because ku Scorchers ndi ma players alipo komano are we utilizing the players kapena kasakanizidwe ka timu ndi njira yowauza kuti kasoledwe kathu ikhale aka zimene zikutivuta temwa akumasewera ku Europe ndikumachinya game in game out I mean Tabitha akapezeka kuti akumenya ndi Tanzania kawiri osapeza chigoli ndi Tanzania paepo pena pake sipali bwinobwino so I think ku Scorchers mavuto ake mwina ndi osiyana napo is there anything we can quickly solve before going ku ene maona ngati kuti Lavo Mfaziri Africa anthu omuthandizira what do you mean alibe ma assistant mesali now komano papezeke anthu ena ake apa mulingo wina wake waukulu onena kuti wala kuti pasowa mwampasafisha ndi Laslo Mafuriro kumpasafisha ndi Laslo Mafuriro in this country makochi ama CAF experience coaches now mwampasa mayo ndamene akuyenda na ndi zimene tikumanena kuti zinthu zathu timakhangati kuti sitikudziwa kuti chomwe tifuna kupanga achieve ndi chachikulu bwanji chabwino timalize ndi nkhani iyi kunena kuti MaChoice Malawi ndi official broadcaster wa FIFA World Cup kuno kumudzi anali ndi masewero a mudzi anali kundilande pabwalo ndithu pa Bear Ground ana kuti World Cup inayambira pa street ndife tinayambira pa street tifuna kupanga engage ndi ma supporters komanso Malawi adziwe za World Cup likuyamba sabata ino kumapeto ndipo ndi Mexico ndi South Africa kumeneko kunali mbuzi ipite mwinano ndi excitement yotani imene ikubwera excitement chisangalalo chotani Amalawi akudikira motani World Cup times iyakonza zina zotani ndiko chifukwa kunena kuti first of sinangokhala as one of the leading TV in this country tikali ndi ma updates programming in a where advertisers can partner with us ndomanena kuti akhoza mapeza so mighty chochuluka 1 full month of maximum entertainment in as far as football is concerned zinali kundilande ati mbuzi ipite I think then inapita ati mbuzi aticha waka imene achita bwino I think mpira
tisamaupange kuupanga kukhala very elite kwambiri. Mpira umayambira pa grassroots, timanena za grassroots. So machoice kutenga mpira kuupitisa kuma grassroots, I think ndi chithunzi chabwino. So World Cup mmene muja muli maholo mundilande muja amene amayika mafixture yakuti ndi yakuti so kwafikira kumene kucha ndi chinthu chabwino kwambiri. Zomwe kwambiri pamudzi pano tikhalenso tikuchita zambiri ngati TTV nkhani zokhudza World Cup. Kuchokera kwa ine Nkonzi maso mulutsi wa program ya Sports Arena kuno ku TTV ndilemekeze kwambiri inonso Ndipongolo chifukwa chobwera komanso Mike Mataka pa Final Control Center. Thank you so much. Keep watching TTV.